So hey guys, পুনৰবাৰ তোমালোকক ৱেলকাম জনাইছো আমাৰ এই প্লেটফৰ্ম এডুকেট আছাম। তো আজি এই ভিডিঅ'টোত আমি কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিচ কৰিম ক্লাছ 11 ইনঅৰ্গেনিক কেমিষ্ট্ৰি, য'ত আমাৰ চেপ্টাৰ্ছ কভাৰ হ'ব ক্লাছিফিকেশ্যন অফ এলিমেণ্টছ এণ্ড পিৰিয়ডিচিটি আৰু কেমিকেল বণ্ডিং। ভিডিঅ'টো চোৱাৰ আগত মই তোমালোকক কৈ দিছো যে তোমালোকে এই দুটা চেপ্টাৰৰ কনচেপ্ট ভালকে ক্লিয়াৰ কৰি ল'বা, ঠিক আছে। মই এইটো চিৰিজ জাষ্ট তোমালোকৰ এটা টেষ্টিং, মানে এই গোটেই ইউটিউবত মানে তোমালোকৰ চেপ্টাৰ ৱাইজ ইউনিট ৱাইজ নাই মানে কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিচ, ঠিক আছে। তো মানে এই চিৰিজটো জাষ্ট ফৰ কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিচ, এনেকুৱা নহয় যে মই ইয়াত কিছুমান কি কয় তোমাক কনচেপ্ট বুজাই দিম। অ'কে, আমি এতিয়া যিহেতু কম সময়, এতিয়া মই তোমাক এটা এটা কুৱেশ্যন লৈ পিনি এটা পাৰ্টিকুলাৰ এটা কুৱেশ্যন ললো, সেই কনচেপ্টটো কৈ মেলি তাৰপিছত সেইটো চল্ভ কৰাবলৈ এটা সময় নাই, তোমালোকে এইটো বুজিছা। ত' ডাইৰেক্ট মই ইয়াত তোমালোকৰ কুৱেশ্যনটো চাম, অলপ অলপ সময় ৰৈ দিম, তাৰপিছত তোমালোকক এনচাৰটো কৈ দিম। যদি মোক লাগে যে ইয়াত বুজোৱা দৰকাৰ হৈছে মই সেইটোত বুজাই দিম, বাট যদি মোক নালাগে যে তাত বুজোৱা দৰকাৰ নাই, দেন মই সেইটোক ইমান এক্সপ্লেইন কৰিবলৈ নাযাওঁ। আই এম সেইং ইট, মানে ফ্ৰেংকলি কৈ দিছো যে ইয়াত মানে তোমালোকে একদম বোলে নেক্সট লেভেল বোলে গোটেই কনচেপ্টৰ লগত কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিচ কৰাব, সেইটো ডিপেণ্ড নকৰিবা, ঠিক আছে। নহ'লে ভিডিঅ'টো বহুত দীঘল হৈ যাব, আৰু দীঘল হ'লে তোমালোকৰ এই ক্ৰুচিয়েল টাইমটো সময় নষ্ট হৈ যাব, ঠিক আছে। চ' দিছ চিৰিজ ইজ জাষ্ট ফৰ কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিচ। ইয়াত ইমান আমি কনচেপ্টবোৰ নলওঁ, অবভিয়াছলি য'ত দৰকাৰ হৈছে মই তাত লওঁ, ঠিক আছে। নেক্সট এতিয়া আমি কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিচ চিৰিজটো এতিয়া আৰম্ভ কৰোঁ। অ'কে, চ' প্ৰথম চেপ্টাৰ হৈছে ক্লাছিফিকেশ্যন অফ এলিমেণ্টছ এণ্ড পিৰিয়ডিচিটি ইন প্ৰপাৰ্টিজ. So the first topic is early classification of elements. Doverness classification elements into triads on the basis of কিহৰ ওপৰত বেচিছ কৰিছিলে? এইটোতো বুজাবলৈ দৰকাৰ নাই, এইটো ডাইৰেক্ট জানিব লাগে তোমালোকে। এটমিক নাম্বাৰ নে চিমিলাৰ প্ৰপাৰ্টিজ নে ইলেক্ট্ৰনিক কনফিগাৰেশ্যন নে ডেনচিটি? দ্য এনচাৰ ইজ চিমিলাৰ প্ৰপাৰ্টিজ। আৰু এটা কুৱেশ্যন দেই, বহুতে মানে কমেণ্ট কৰিছে যে দাদা বা ছাৰ আপুনি যে ইমান কুৱেশ্যন লৈছে, গোটেইকেইটাৰ মানে মেক্সিমামৰ অপশ্যন মানে একে কিয়? ইয়াতো বি আহি থাকিলে বি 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 হৈ থাকে, ইয়াতো এ আহিলে এ হৈ থাকে, ইয়াতো চি আহিলে চি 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 হৈ থাকে, ঠিক আছে। সেইটো মানে তোমাৰ শুনা, এই কুৱেশ্যন কেইটা ওলাবলৈ এটা এটা কুৱেশ্যন মই চেক কৰিছো কুৱেশ্যনৰ লেভেল কেনেকুৱা, বাট মানে এই কুৱেশ্যনটো এই ইয়াত এড কৰিবলৈ মই এআইৰ হেল্প লৈছো, ঠিক আছে। মানে ডাইৰেক্ট কপি কৰি পিনি ডাইৰেক্ট পেষ্ট কৰিবলৈ লৈছো। তো সেইটো কৰাৰ কাৰণে মানে এআই কি কৰিলে, মানে একেটা মানে তোমাৰ সেইটোতে কি কয় অপশ্যনতে মানে এনচাৰবোৰ দি দিলে, ঠিক আছে। তো তাতকৈ ভাল তোমালোকে তোমালোকে একেটা বুলি নাভাবিবা না। যদি বোলে কুৱেশ্যন নম্বৰ 1ৰ এনচাৰটো কুৱেশ্যন নম্বৰ 2ৰো বি হ'ব পাৰে, বা একদম গোটেই কুৱেশ্যন প্ৰেক্টিচত এনচাৰ বিয়ে হৈ যাওক, তুমিতো কুৱেশ্যনটো নিজে চল্ভ কৰিবা। তুমি প্ৰেডিক্ট কিয় কৰি লোৱা যে বি হ'ব বুলি? যদি তুমি প্ৰেডিক্ট কৰি পিনি বি দিয়া, তেতিয়া তুমি তুক্কা মাৰা, তুক্কা মাৰিলে তোমাৰ লাভ নাই, ঠিক আছে। তো এটা কুৱেশ্যনটো কুৱেশ্যন হিচাপে ল'বা। অ'কে, নেক্সট। According to Newton's law of octets, every 8 elements showed কি same atomic mass নে same properties নে same density নে same velocity? ইয়াৰো এটা same property হ্যাঁ, এনসাৰটো same properties হ'ব, but এনসাৰটো মানে অপশনটো বিয়তে আছে আৰু, ঠিক আছে। তো इसके लिए मुझे थोड़ा माफ कर दो, ठीक है। The next one. The major achievement of Mendel's periodic table was discovery of isotope নে prediction of undiscovered elements নে discovery of electrons নে discovery of protons? এইটো এনসাৰটো তুমি দি দিবাচোন। অ'কে, homework in comment. মই কিন্তু বহুত ডিসএপইন্টেড হৈ আছো, কাৰণ মই হোমৱৰ্কছ পোৱা নাই। লিটাৰেলি মই তোমালোকক কি এইটো চিৰিজটো কি বন্ধ মানে নালাগে নেকি? মই তোমালোকক ইমান ভালকে কিছুমান বেছি বেছি 10টা হোমৱৰ্ক দিওঁ, এঘণ্টা ভিডিঅ' বা আধা ঘণ্টা ভিডিঅ'। তোমালোকে সেই 10টাটো কি কমেণ্ট কৰিবলৈ ইমান দিগদাৰ পাই আছানে? মোক কমেণ্টত এবাৰ জনাবাচোন। কমেণ্টত এবাৰ জনাবা যে তোমালোকে চিৰিজ কণ্টিনিউ লাগে নাই। যদি চিৰিজটো কণ্টিনিউ লাগে, হোমৱৰ্কটো ছাবমিট কৰা। আৰু বহুতে কৈ আছে থেংক ইউ ছাৰ, চিৰিজ বন্ধ নকৰিব, বাট যোনে চিৰিজ বন্ধ নকৰিব বুলি কৈছে সেইজনে আকৌ কমেণ্টত হোমৱৰ্কে ছাবমিট নকৰে। এইটো কথাটো মানে কি, মানে মোক মানে মনৰ পৰা বেয়া লাগিছে। বাৰু এইবোৰ কথা বাদ দিয়া, দেন চোৱা। Question number 4. The main drawback of Mendel's periodic table was absence of periods ne position of isotopes ne absence of group ne lack of periodicity? The answer is position of isotopes. Okay, next question is modern periodic law. Modern periodic law is based on atomic mass ne atomic number ne neutron number ne density. The answer is B, that is atomic number. Okay, so periodicity of properties depends mainly on a repetition of atomic mass ne nucleus ne valence cell electronic configuration ne number of number of electrons. So the answer is C, that is valence cell configuration. এতিয়া তোমাৰ বহুত গাল বি আহি গ'ল, এটা চি আহি গ'ল, মাজতে হঠাৎকে বি আহিব, মাজতে হঠাৎকে এ আহিব পাৰে, হয় নাই? The elements belonging to same group have same কি হ'ব? atomic size নে atomic number নে valence cell configuration নে তোমাৰ atomic mass? What do you think? The answer is C, that is valence cell configuration. Next one. Elements in same period have same number of valence electron and number of cell ne atomic masses ne valency? The answer is B, that is same number of cell. Along the same period,
এইটো একেটা পিৰিয়ড আৰু ইয়াত যদি এটা দুটা তিনিটা চাৰিটা পাঁচটা ছটা যদি এলিমেণ্ট আছে তেনে সেইকেইটাৰ নাম্বাৰ অফ চেলছো একে থাকিব সেইটো কৈছে অকে তাহলে ব্লকস অফ পিৰিয়ডিক টেবল blocks of periodic table elements having valence cell configuration ns1 belong to ns1 কিহৰ কাৰণে হয় তোমালোকে জানা এইটো s ব্লকৰ কাৰণে হয় এটা ns2 np5 p যদি অলৰেডি আহি গল তেনে এইটো কি হ'ব এইটো কি হ'ব p ব্লক হ'ব নহয় জানো তাৰপিছত ট্ৰানজিশন এলিমেন্টস বিলং টু যোনে ক্লাছ 12 পঢ়িছে d ব্লক নহয় জানো আৰু লেন্থেনাৰ্ছ এণ্ড একনাৰ্ছ বিলং টু এইটো সবে জানা f ব্লক নহয় জানো তো ইয়াত আনসাৰটো ইয়াত d ত আছে ন আৰু ইয়াত তোমাৰ কিমান c ত আছে আৰু ইয়াত তোমাৰ b ত আছিল হয় নেক্সট চাও এটমিক ৰেডাই ওকে এটমিক ৰেডাই এখন ঠিক কৰি লওঁ okay atomic radius atomic radius decreases across the period mainly because atomic radius তোমাৰ এফালে গৈ থাকিলে atomic radius decrease হ'ব বুলি কৈ আছে কিয় shielding increases greatly ne effective nuclear charge increases ne number of cell decreases ne atomic mass decreases or the answer is effective nuclear charge increases okay next one atomic radius increases down the group তো ইয়াত তোমালোকৰ পৰা এইফালে এতিয়া আগৰ কোৱেশ্চনটো গম পালা যে atomic radius তোমাৰ এইফালে গৈ থাকিলে along the period decrease হয় আৰু down the group হলে atomic radius increase হয় গম পালা কিয় হয় এতিয়া increase in effective nuclear charge ne addition of new cells ne decrease in electrons ne decrease in shielding effect the answer is addition of new cell মানে number of cell increase হয় down the group okay which is the largest atomic radius lithium sodium potassium rubidium what do you think the answer is rubidium okay so the correct order of atomic radius is কি হ'ব সোডিয়াম ক'ত থাকে সোডিয়াম ইয়াত থাকে তাৰপিছত সোডিয়াম মেগনেছিয়াম এলুমিনিয়াম নহয় জানো তাৰপিছত মেগনেছিয়াম ক'ত থাকে এই পজিশন ক'ত থাকে 11 12 ইয়াত মেগনেছিয়াম থাকে থাকে নহয় জানো কি হয় ক'ত থাকে তো হেয়া তুমি পিৰিয়ডিক টেবলটো এনেকৈ আঁকিবা আঁকি পিনি চাবা সোডিয়াম যদি ইয়াত থাকে মেগনেছিয়াম যদি ইয়াত থাকে বা এলুমিনিয়াম ক'ত থাকে বা তোমাৰ সিলিকন ক'ত থাকে এই পিৰিয়ডিক টেবল পাতি পিনি তোমালোকে কাৰেক্ট অৰ্ডাৰ তোমালোকে গম পালাই যে এটমিক ৰেডিয়াছ এফালে গ'লে ডিক্ৰিজ হয় আৰু ডাউন দা গ্ৰুপ হলে ইনক্ৰিজ হয় তো তোমালোকে এইটো উত্তৰ হোমৱৰ্কত দি দিবা ঠিক আছে যদি তোমালোকৰ বোলে পজিশন মনত আছে তেতিয়া তোমালোকে ডাইৰেক্ট এনসাৰটো দি দিবা আৰু যদি পজিশন মনত নাই এটম কি কয় পিৰিয়ডিক টেবলটো চাই ল'বা তাৰপিছত তুমি এনসাৰটো দি দিবা তো which species has smallest size 17 the answer is aluminum 3 plus has the smallest size এইটো কেনেকৈ গম পাবা ইয়াত তোমাৰ এটা কথা আছে আইসো ইলেক্ট্ৰনিক স্পিচিছ ওকে এই 17 নম্বৰটো কনসেপ্ট আছে আইসো ইলেক্ট্ৰনিক স্পিচিছ ঠিক আছে এনেকুৱা টাইপৰ স্পিচিছত তোমাৰ কি হয় নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ যদি বেছি থাকে কি হ'ব নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ মিন্স কি হয় যদি নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ বেছি থাকে তেতিয়া সাইজটো সৰু হৈ যায় ঠিক আছে বুজিলা আইসো ইলেক্ট্ৰনিক স্পিচিছত তোমাৰ যদি নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ যদি বেছি থাকে মানে এই ওপৰৰ চাৰ্জ কেইটা যদি বেছি থাকে আইসো ইলেক্ট্ৰনিক মানে কি সেম নম্বৰ অফ ইলেক্ট্ৰনছ নহয় জানো এইকেইটা যদি বোলে এনে মেগনেছিয়াম আৰু এলুমিনিয়াম আৰু ক্লোৰিনত তোমাৰ সেম নম্বৰ অফ ইলেক্ট্ৰনছ আছে তো কি কৈছে নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ যাৰ বেছি তোমাৰ প্লাছ 2 প্লাছ 3 প্লাছ F মাইনাছ তো যাৰ তোমাৰ নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ বেছি যেনেকা 3 প্লাছ সবতকৈ বেছি আছে তো তাৰ সাইজটো সবতকৈ সৰু হ'ব সেইটোৱে কৈছে ওকে তো এনসাৰ ইজ C that is aluminium next one in isoelectronic species ionic size decreases with increase in কি হ'ব এইটো জাস্ট এটাই কলোচোন নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ ওকে তো the correct order of ionic size is এটাই কলো the correct order of ionic size এটা কি হ'ব সবতকৈ ডাঙৰ কি হ'ব সবতকৈ ডাঙৰ কোনটো হ'ব আয়নিক সাইজ কৈছে what do you think এইকেইটা সব কি কয় তোমাৰ আইসো ইলেক্ট্ৰনিক স্পিচিছ হয় নে নহয় হয় দিস অল আৰ আইসো ইলেক্ট্ৰনিক স্পিচিছ হয় তো কি হ'ব নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ চাব লাগিব হয় নাই তো সবতকৈ কম নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ যাৰ সবতকৈ বেছি নিউক্লিয়াৰ চাৰ্জ যাৰ আছে সি সবতকৈ সৰু হ'ব তো সবতকৈ বেছি আমি এই 3 প্লাছ Na প্লাছ 3 প্লাছ এইটো আৰু এইটো হ'বই নোৱাৰে আৰু এইটো হ'বই নোৱাৰে ইয়াতো বি ইয়াতো এ হ'ব ইয়াতো চি হ'ব তাৰপিছত Mg 2 প্লাছ আছে তাৰমানে Na প্লাছ মানে এনসাৰ ইজ এ হয় নে নহয় বুজি পালা চাগে এতিয়া চাওঁ
which pair is isoelectronic এইটো তোমালোকে homework electrons count কৰি পিনি কৈ দিবা হৈ গ'ল তাৰপিছত ionization enthalpy. Ionization enthalpy is the energy required to remove proton ne neutron ne electron. The answer is C, that is electron. The ionization enthalpy generally increases across the period because atomic size increases ne effective nuclear charge increases ne scaling increases ne number of cells increases. The answer is B, that is effective nuclear charge increases. Ionization enthalpy decreases down a group mainly due to increasing atomic size ne increasing nuclear size ne decreasing scaling effect ne increasing valence electron. The answer is A, that is increase in atomic size. The next question is why alkali metals have low ionization enthalpy because they have small atomic size. Valence electron is loosely held. They have high electronegativity. They have high electron affinity. The answer is B, that is valence electron is loosely held. Which element has highest first ionization enthalpy? কাৰ আছে তোমাৰ লিথিয়ামৰ আছে নে ফ্লুৰিনৰ আছে নে নিয়নৰ আছে নে সোডিয়ামৰ আছে নিয়ন has the first মানে ionization enthalpy তাৰ সবতকৈ বেছি কাৰণ ইয়াৰ অক্টেট অলৰেডি ফুল আছে 8টা ইলেক্ট্ৰন অলৰেডি আছে ঠিক আছে সেই কাৰণে ওকে মানে কি কয় নোবেল গেছ কনফিগাৰেশনত আছে Question is the first ionization enthalpy of beryllium is greater than boron because boron has larger atomic size. Beryllium has completely filled 2s subshell. Boron has half filled orbital. Beryllium has lower nuclear charge. What is it? The answer is B. That is beryllium has completely filled 2s subshell. The first ionization enthalpy of nitrogen is greater than oxygen because oxygen has larger size. Nitrogen has stable half-fill configuration. Oxygen has smaller atomic size. And has lower nuclear charge. The answer is B. That is nitrogen has stable half-fill configuration. Okay. The correct order of first ionization enthalpy. Ionization enthalpy ki hoy? The energy required to remove one electron from the outermost shell of an element. নহয় জানো? তো কাৰ উজু হ'ব? What do you think? কি হ'ব? যাৰ ষ্টেপ এটা তোমাৰ সবতকৈ বেছি ওলাবলৈ কাৰ পৰা টান হ'ব ইয়াতো সি নোবেল গেছ কনফিগাৰেশন এটেন্ড কৰিব লাগিব ইয়া এটো হাফ ফিল হ'ব লাগিব ইয়া তোমাৰ হাফ ফিল ইয়া ফুলি ফিল থাকিলেহে দিগদাৰ হ'ব নহলেতো বাকি কেইটাৰ পৰা ওলাবলৈ উজুৱে নহয় জানো তো ফাৰ্স্ট ionization enthalpy মানে প্ৰথমবাৰ ওলাবলৈ কথাটো কৈ আছে তো তোমালোকৰ ইয়াৰ এনসাৰটো কি হ'ব সবতকৈ বেছি কাৰ হ'ব নাইট্ৰজেনৰ নে কিহৰ ইয়াত আমাৰ কি আছে লিথিয়াম আছে বেৰিলিয়াম আছে বোৰন আছে কাৰ্বন আছে ফাৰ্ষ্টত তাৰপিছত বোৰন বেৰিলিয়াম কাৰ্বন নাইট্ৰজেন তো মোৰ মতে সবতকৈ বেছি নাইট্ৰজেনৰ হ'ব লাগে কাৰণ তোমাৰ তাত কি আছে ফুল ফিল নে হাফ ফিল জাস্ট এন্ড হ্যাজ স্টেবল হাফ ফিল কনফিগাৰেশন ওপৰতে পঢ়ি আছো তো এইটোতো হ'ব নোৱাৰে ইয়াতো বি হ'ব ইয়াতো সি হ'ব ইয়াতো ডি হ'ব তো ইয়াৰ উত্তৰটো তোমালোকে ওলাই মেলি হোমৱৰ্ক দি দিবা ঠিক আছে ন সৰি ইয়াৰ ৰিজনটো তোমালোকে কৈ দিবা মই এনসাৰটো তোমালোকক কৈ দিছো দা এনসাৰ ইজ বি হ'ব দ্যাট ইজ বোৰন বেৰিলিয়াম কাৰ্বন এন্ড নাইট্ৰজেন ওকে ৰিজন স্পেশালি ওকে ইয়াৰ ৰিজনটো কমেন্টত কবা ওকে নেক্সট one which has lowest first ionization enthalpy lowest ওলাবলৈ কৈছে কিয় সোডিয়ামৰ নে মেগনেছিয়ামৰ নে ইয়াৰ তোমাৰ কি হ'ব কেনেকা ইয়াত তোমাৰ এইটো 11 নহয় জানো তো 2:8:1 আমি কি কয় 9 10 হিচাপত লিখো ঠিক আছে ইয়াত তোমাৰ 2:8:2 2:8:3 নহয় জানো তো সিলিকনৰ কিমান 2:8:4 নেকি কি আসলে হাইড্ৰোজেন হিলিয়াম লিথিয়াম বেৰিলিয়াম বোৰন কাৰ্বন নাইট্ৰজেন অক্সিজেন ফ্লোৰিন নিয়ন সোডিয়াম এলুমিনিয়াম সিলিকন ফসফৰাছ নহয় জানো তো সবতকৈ উজু ওলাবলৈ কোনটোৱে মানে তোমাৰ সবতকৈ প্ৰথম অক্টেট এটা ওলোৱাৰ লগে লগে তোমাৰ অক্টেট ফৰ্মেশন কিহে কৰিব তো which is the lowest first ionization enthalpy কৈছে কি হ'ব এনসাৰ the answer is Na কাৰণ Na তোমাৰ কি হয় সাইজো ডাঙৰ আছে আৰু তাৰ মাত্ৰ এটা ইলেক্ট্ৰন ওলাব লাগে তো বেছি ৰিপালশন নাথাকিব তো এইটো উজুকে ওলাই যাব মানে আউটাৰ মোস্ট সেলত ওকে the correct order of ionization enthalpy is কি হ'ব এটা আকৌ the correct order of ionization enthalpy সোডিয়ামৰ সবতকৈ কম কলুৱে তাৰ পাছত দুটা আছে তিনটা আছে চাৰিটা আছে নহয় জানো তো এইটো এনসাৰটো তুমি ইয়াৰ পৰা ওলাই ল'ব পাৰিবা কি হ'ব এনসাৰটো দেখুতে লাগিছে যে এনসাৰটো বি হ'ব নে সি হ'ব এলুমিনিয়ামৰ কেনেকা বেছি হ'ব মেগনেছিয়ামৰ পৰা what do you think Aluminium has lower
এনেতো আমাৰ সেই ওপৰৰ পৰা চাই মেলি এনেকা হ'ব লাগিছিলে এলুমিনিয়াম সিলিকন নহয় জানো বাট কি হয় এলুমিনিয়ামৰ মানে তোমাৰ কি আছে লোৱাৰ আয়নাইজেশ্যন এনথালপি সেইকাৰণে শুদ্ধ হ'ল এলুমিনিয়ামটো ইফালে গুচি গ'ল আৰু মেগনেছিয়ামটো এফালে আহি গ'ল কাৰণ তোমাৰ কি কয় এই কি কয় ক'ত গ'লো কি ক'ব লৈছিলো এলুমিনিয়ামত মানে তোমাৰ ইলেক্ট্ৰনটো পি অৰ্বিটেলত এণ্টাৰ কৰে কাৰেক্ট ৰিজন লিখিব গ'লে ডিউ টু ইলেক্ট্ৰন এণ্টাৰিং পি অৰ্বিটেল ওকে তাৰ কাৰণে তোমাৰ এলুমিনিয়ামটো আগত তাৰপিছত মেগনেছিয়াম আহি গ'ল ওকে তো কি আছে aluminum has lower ionization enthalpy than magnesium due to electron entering p orbital okay next successive ionization enthalpies increases because atomic size increases and nuclear attraction of for remaining electron increases and shielding increases greatly and the number of cell increases what do you think the answer is b that is nuclear attraction for remaining electron increases a large jump in ionization enthalpy indicates metallic character ne stable electronic configuration ne large atomic size ne low nuclear size the answer is b that is stable electronic configuration which pair shows anomalous behavior in ionization enthalpy lithium and beryllium ne কি কয় তোমাৰ বেৰিলিয়াম এণ্ড বোৰন নে সোডিয়াম এণ্ড মেগনেছিয়াম নে মেগনেছিয়াম এণ্ড সিলিকন আই থিংক এইটো তোমালোকে অলৰেডি আগতো পাই আহিছা তো তাৰ এনচাৰটো হ'ব তোমাৰ বেৰিলিয়াম এণ্ড বোৰন ওকে এইটো আগতো এইটো কুৱেশ্যনটো আছিলে কিন্তু বেলেগ ধৰণৰ আছিলে তো ইলেক্ট্ৰন গেইন এনথালপি now let's talk about electron gain enthalpy electron gain enthalpy is associated with removal of electron addition of proton ne removal of কি হয় neutron what do you think the answer is addition of electron gain enthalpy generally becomes more negative across a period due to কি increase in nuclear attraction increase in atomic size ne decrease in nuclear charge ne increase in shielding the answer is increase in nuclear attraction next electron gain enthalpy generally becomes less negative down a group because atomic size increases effective nuclear charge increases shielding decreases and ionic enthalpy increases the answer is a that is atomic size increases halogens have highly negative electron gain enthalpy because they easily lose electron they easily gain electron they have low nuclear charge they have large atomic size what do you think the answer is b that is they easily gain electron Fluorine has more negative electron gain enthalpy than fluorine because fluorine has lower nuclear charge. Fluorine is very small, causing electron repulsion. Tarpisot fluorine has smaller size. Fluorine has lower sealing effect. What do you think? The answer is B. That is fluorine is very small, causing electron repulsion. Noble gases generally have highly negative electron gain enthalpy and a positive electron gain enthalpy in the lowest atomic size and the lowest ionization enthalpy. What do you think? The answer is B. That is positive electron gain enthalpy. So the correct order of electron gain enthalpy is chlorine, chlorine, bromine, iodine, chlorine, fluorine, bromine, iodine, iodine, bromine, chlorine, fluorine, bromine, chlorine, fluorine, iodine. কি হ'ব? सबको most electron क्या ही होगा आंसर आंसर মই তোমালোকক কৈ দিছো কিন্তু ইয়াৰ ৰিজন প্লিজ যোনে জানা ৰিজনটো কমেন্টত দি দিবাচোন মই জানো কিন্তু তোমালোকৰ কনসেপ্টটো কিমান ক্লিয়াৰ হৈছে না ঠিক আছে the answer is b that is chlorine fluorine bromine iodine okay next one electronegativity is the tendency of an atom to lose electron ne attach share electron pair ne gain proton ne donate electron what do you think the answer is b that is attract shared electron pair okay next one electronegativity generally increases across the period because effective nuclear charge increases the atomic size increases the shielding increases greatly the number of cell increases what do you think the answer is a that is effective nuclear charge increases electronegativity generally decreases down a group due to increase in atomic size increase in ionization enthalpy decrease in shielding effect increase in electron affinity but the answer is increase in atomic size okay the most electronegative element is oxygen nitrogen fluorine chlorine the answer is C that is fluorine সবাই জানে which has highest electronegativity lithium bromine iodine fluorine এটা অলৰেডি কৈছো fluorine কেনেকে কিয় তোমালোকে periodic table টো চাই ল'বা and তাৰ trends টো চাই ল'বা তুমি গম পাই যাবা okay এটা চাও metallic and non metallic character metallic character is associated with tendency to gain electron share electron lose electron
gain neutrons. What is the answer? Is lose electrons. Metallic character decreases across the period because tendency to lose electron decreases, atomic size increases, electron gain enthalpy decreases, shielding increases greatly. The answer is A, that is tendency to lose electron decreases. Metallic character increases down a group because atomic size increases, ionization enthalpy increases, electronegativity increases, electron affinity increases. The answer is A, that is atomic size increases. Okay, next one. Non-metallic character generally increases across the period because tendency to gain electron increases, atomic size increases, nuclear charge decreases, and the metallic character increases. The answer is A, that is tendency to gain electron increases. So chemical properties of oxides. Oxides of highly electropositive metals are generally acidic, neutral, basic, amphoteric. The answer is C, that is basic. Oxides of highly electromatic প্রথম আসলে electropositive metal, এটা আছে electronegative non-metals are generally কি হবো basic না acidic না neutral না metallic. What do you think? The answer is B, that is acidic. Across the period, acidic character of oxides generally decreases and remain constant and increases and becomes zero. The answer is C, that is increases. Across the period, basic character of oxides generally কি হবো increases, decreases, remains constant, first increases then decreases. What do you think? The answer is B, that is decreases. Okay, next now the mixed periodicity concept ওপর আছে. Which property is most directly related to effective nuclear charge? কোনটো property বেশি atomic mass নে atomic radius নে density নে Newton number? The answer is B, that is Newton, sorry, Newton number. B কৈ পিনি Newton number কৈ আছো. Atomic radius. Okay, which species has maximum nuclear attraction for electrons? কোনটো species সবতকৈ বেছি electron আছে? That is B, that is silicon. Okay, which of the following has highest metallic character? Lithium, sodium, potassium, rubidium? The answer is D, that is rubidium. Which has the highest non-metallic character? Carbon, nitrogen, oxygen, fluorine? The answer is D, that is fluorine. Which property generally shows opposite trend to atomic radius across a period? Density, ionization enthalpy, number of cells, even atomic mass? What is the answer? The answer is B, that is ionization enthalpy. Tapa, which element shows strongest tendency to gain electron? সোডিয়াম, মেগনেসিয়াম, ক্লোরিন, আর্গন? আচ্ছা হৈছে ক্লোরিন, কাৰণ তোমাৰ 17 আছে নহয় জানো, মানে 2:8:7 আছে, তো এই লাষ্টৰটো 7টো এটা আৰু এটা লৈ পিনি 8 হ'ব বিচাৰিব ন, কিয় তোমাৰ নোবেল গেছ কনফিগাৰেশ্যন 18 হ'ব বিচাৰিব, হয় নাই? লাষ্ট কুৱেশ্যন. Periodicity in properties mainly arises due to periodic repetition of atomic mass, electronic configuration, number of neutrons, আৰু কি কয় nuclear density. What do you think? The answer is B, that is electronic configuration. So ইয়াত আহি পিনি আমাৰ first chapter classification and periodicity of elements শেষ হ'ল, and next we will move on to the chapter chemical bonding and molecular structure. So now let's start the first question. Formation of ionic bond is favored when one atom has. So ionic bond formation হবলৈ তোমাৰ সবতকৈ প্ৰথম ionization enthalpy টো low হ'ব লাগিব আৰু বেলেগ এটা এটমৰ তোমাৰ ইলেক্ট্ৰন গেইন এনথালপিটো হাই হ'ব লাগিব. এইটো অপচন কোনটো লগত মেচ কৰিছে? এটা বি এৰ লগত. ওকে, the which compound possesses maximum ionic character? ঠিক আছে, তোমাৰ লিথিয়াম ক্লৰাইড হ'ব নে, NaCl হ'ব নে, cesium ক্লৰাইড হ'ব নে, বেৰিয়াম ক্লৰাইড? The answer is C, that is cesium chloride. Covalent character in ionic compound increases with decreasing polarization, increasing cation size, increasing polarizing power of cation, decrease in anionic size. What is this? The answer is C, that is increasing polarizing power of cation. So তোমার কি হবো? Covalent character in ionic compound increases. Okay, next one. According to Fajans rule, maximum covalent character is shown by, covalent character is shown by কি হ'ব? NaCl নে MgCl2 নে AlCl3 নে তোমাৰ কি কয় KCl? What do you think? The answer is C, that is aluminium chloride নেকি নে AlCl3? Okay, so next now, which factor mainly decreases lattice enthalpy? কোনটো factor? Increase in ionic charge নে decrease in internuclear distances নে increase in ionic size নে increase in polarization? The answer is C, that is increase in ionic size. The compound expected to have highest melting point is NaCl, MgO, KBr, cesium chloride. The answer is B, that is magnesium oxide.
Greater lattice enthalpy generally results in lower stability ne lower melting point ne higher stability ne lower ionic character. What do you think? The answer is C, that is higher stability. Octet rule and its limitation. Which molecule contains incomplete octet on central atom? NH3 ne BF3 ne H2O ne CH4. What is this? What do you think? The answer is BF3. Okay. Boron has only 6 electrons around it. অকল 6টা ইলেক্ট্রন আছে. Boron has only 6 electrons around it. Okay. That's all. Expanded octet is possible in second period elements only. তাৰপিছত তোমাৰ elements having vacant d orbitals নে hydrogen only নে carbon only. The answer is elements having vacant d orbitals. Okay. Next question now. Which species violates octet rule due to odd number of electrons? NH3, NH4 plus, ne NO, ne CO2, ne CH4. What do you think? The answer is NO. Which molecule has central atom surrounded by more than 8 electrons? Barium chloride, ne BF3, ne PCl5, ne tomorrow NH3. What do you think? The answer is C, that is PCl5. Stability of Lewis structure generally increase with stability of Lewis structure generally increases with increase in formal charge separation and decrease in formal charges and increase in potassium increase in positive charge on electronegative atom and decrease in covalent character. What is it? The answer is B, that is decrease in formal charges. Formal charge and oxygen in ozone resonance structure having one double bond and one single bond. তোমাৰ অক্সিজেনত বিচাৰিব কৈছে ইয়াৰ লগত কি O3 ফৰ্মেল চাৰ্জ অন অক্সিজেন ইন O3 তোমালোকক ওলাবলৈ কৈছে ফৰ্মেল চাৰ্জৰ ফৰ্মুলাটো কি হয় what is the formula of formal charge what do you think charge কি হ'ব মই লিখি দিছো ওকে ফৰ্মুলা চাৰ্জৰ ফৰ্মেল চাৰ্জ equal to V minus N minus B by 2. Okay. So V মানে কি হয় number of valence electron on free atom. Okay. N মানে কি হয় number of non bonding electrons on the atom. So B মানে কি হয় তোমালোকৰ number of bonding electrons. Okay. So this is the formula of your formal charge. Okay. তো এইটো সহায়ত তোমালোকে ইয়াৰ এনসাৰটো ওলাই ল'বা ইয়াৰ এনসাৰটো তোমালোকৰ কিমান ল'ব -1 ল'ব. Okay. VSEPR theory and shapes. The actual shape of molecule depends mainly on bond pairs only, lone pairs only, total electron pairs and repulsion atomic mass. The answer is C, that is total electron pairs and repulsion. Which repulsion is strongest according to VSEPR theory? Bond pair, lone pair, bond pair ne lone pair ne all are equal. What do you think? What do you think? The answer is that is lone pair. The correct order of repulsion it is small lone pair বুলি সবতকৈ প্ৰথম lone pair কিয়ত আছে এটো B A ত নাই আৰু C ত নাই তো answer টো B নহলে D হ'ব লাগিব তো lone pair পাছত তোমাৰ সবতকৈ strongest কিয় lone pair bond pair তো ইয়াত আছে that answer is B. Okay. Next one এনেকা option eliminate কৰি তুমি answer টো ওলাব পাৰা bond angle decreases from CH4 to NH3 mainly due to increase in bonds and presence of lone pair repulsion. তাৰপিছত decrease in electronegativity, increase in covalent character. What do you think? The answer is B, that is presence of lone pair repulsion. Bond angle in H2O is smaller than NH3 because oxygen is smaller. H2O contains 2 lone pair. Nitrogen is less electronegative. Hydrogen bonding increases. What do you think? The answer is H2O contains 2 lone pair. Which molecule is trigonal planar? NH3 ne CH4 ne BF3 ne H2O. Trigonal planar কোনটো হয়? कौन सा होगा ट्राइगोनल प्लेनर प्रथम NH3 रे बनाই চাওচোন NH আর ইয়াত লন পেট হয় না জানো কোনটো হবে आंसर তোমাৰ ট্রাইগোনাল প্লেনার এটো হয় না ট্রাইগোনাল প্লেনার নে CH4 CH4 কেনে থাকে H H H এটো CH4 নহয় জানো তাৰপিছত তোমাৰ BF3 কেনে থাকে F F F আৰু H2O কেনে থাকে H2O O H H নহয় জানো তো ইয়াৰ পৰা তোমাৰ কোনটো ট্রাইগোনাল প্লেনার জানে
ট্ৰাইগোনাল প্লেনাৰ যেনেকা লাগিছে the answer is C, that is BF3. okay, ট্ৰাইগোনাল আছে আৰু এটা প্লেনতে আছে। okay, yes, which molecule has tetrahedral electron pair geometry but pyramidal molecular shape? এইকেইটাতো তোমালোকে VSEPR একদম ভালকে পঢ়িব লাগিব। okay, তো মই ইয়াৰ এনসাৰ তোমালোকক কমেন্টত পাম বুলি আশা কৰিলো। okay, so which molecule has band shape due to lone pair electron repulsion? কি যে ওলাই আছে আজি মোৰ মুখৰ পৰা lone pair repulsion, which molecule has band shape due to lone pair repulsion? কি হ'ব? band shape কেনেকুৱা এনেকুৱা band হৈ থাকিব লাগিব lone pair repulsionৰ কাৰণে। the answer is water। okay, ইয়াত lone pair থাকে ন কিমান দুটা নহয় জানো, তো সেই lone pair repulsionৰ কাৰণে ইয়াৰ shape টো bend হৈ যায়। okay, the answer is C। which species have linear geometry? এইটো সবেই জানা কাৰ্বন ডাই অক্সাইড থাকে নহয় জানো। তো নেক্সট structure of PCl5 কেনেকা হয় PCl5 এইটো নে নহয়, তো PCl5 নহয় জানো Cl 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 চাৰিটা আৰু ইয়াত এটা Cl এনেকা নহয় জানো PCl5, তো ইয়াক কি কোৱা হয়, এইটো ষ্ট্ৰাকচাৰৰ নাম কি হ'ব? কি চাওঁচোন, এইটো তোমাৰ এইটো তাৰপিছত আৰু কি ওলাব এনেকা নেকি, এইটো কানেকশ্যন নেকি? এইটো নেকি কেনেকুৱা থাকে? তো ইয়াৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো তোমাৰ চাই ল'বা। অ'কে, মই পাহৰিছো ইয়াৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো, কিন্তু মই গম পাওঁ যে এইটো কাৰেক্ট হয়, এইটোহে হয় ইয়াৰ ষ্ট্ৰাকচাৰ, মানে এটা ইয়াত থাকে আৰু ভালকে আঁকি থৈছো তোমাৰ Cl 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 আৰু এইফালে Cl এটা এইফালে Cl। চাবাচোন এইটো হয়নে নহয় মোক কমেণ্টত জনাবা। ঠিক আছে, তো ইয়াৰ এনচাৰটো হ'ব তোমাৰ কি হ'ব ট্ৰাইগোনেল বাইপিৰামিডেল। অ'কে, নেক্সট চোৱা দ্য শ্বেপ অফ SF6 ইয়াৰ আঁকি ল'বা আৰু চাবা ষ্ট্ৰাকচাৰটো কেনেকুৱা হয়, তাৰপিছত ইয়াৰ এনচাৰটো তোমালোকে মোক কমেণ্টত কৈ দিবা। অ'কে, নেক্সট hybridization। next topic is hybridization. Hybridization involves mixing of orbitals having different energies only nearly same energies ne completely still orbitals only ne different principal quantum numbers only. The answer is nearly same energy. Okay, hybridization and shape of BFC are respectively ইয়াৰ হাইব্ৰিডেশ্যন কি আছিলে আৰু শ্বেপ কি আছে, শ্বেপটো আছিলে ট্ৰাইগোনাল প্লেনাৰ নহয় জানো, তো অপশ্যন এইটো নাই এইটো নাই এইটো এনচাৰটো এই থাকিলে, আৰু তোমাৰ হাইব্ৰিডেশ্যন কি থাকিলে sp2। okay, this is the benefit of option elimination। okay, so hybridization and shape of BeCl3 are respectively sp2 band নে sp3 tetrahedral নে sp linear নে dsp2 আৰু কি আছে স্কোয়াৰ প্লেনাৰ। কি হ'ব BeCl3 ৰ তোমাৰ হাইব্ৰিডাইজেশ্যন কি হ'ব আৰু শ্বেপ কি হ'ব, ওলাই মিলে তোমালোকে কমেণ্টত ক'বা নে মই কৈ দিম এনচাৰটো? ওলাই মিলে তোমালোকে কমেণ্টত ক'বা নে? অ'কে, তোমালোকে এইটো এনচাৰটো মানে কমেণ্টত ক'বা। অ'কে, কমেণ্টত তোমালোকে গুগল চোৱা, কিতাপ পঢ়া, কনচেপ্টটো কৰা নে যিয়ে কৰা, যদি তোমালোকে এনেকে কৰি এটা হোমৱৰ্কৰ এনচাৰ দি দিয়ে নে তোমাৰ সেই কুৱেশ্যনটো মাইণ্ডত ফিট হৈ যায়। অ'কে, সেইকাৰণে মই কমেণ্টত হোমৱৰ্কবোৰ ক'বলৈ কওঁ, কিন্তু তোমালোকে নিদিয়া এণ্ড ফৰ ডেট আই গেট কি ক'ম আৰু মই একো নকওঁ আৰু। ঠিক আছে, তাৰপিছত চাওঁ। অ'কে, number of unhybridized p orbitals in sp2 hybridization is unhybridized p orbital sp2 hybridization কিমান আছে? The answer is that is 1। okay, which molecule contains sp hybridization? Ethane ne ethene ne ethyne ne methane? The answer is C, that is ethyne। okay, তাৰপিছত hybridization of carbon changes from ethane to ethene S কেনেকে, মানে তোমাৰ ইথেন আছে CH3CH3 ইথেন আছে আৰু CH2 ডাবল বন্ড CH2 ইথেনৰ পৰা ইথিন যাবলৈ তোমাৰ হাইব্ৰিডাইজেশ্যন কেনেকৈ চেঞ্জ হয়, হাইব্ৰিডেশ্যন ওলাবাচোন ইয়াৰ কিমান হ'ব। ইয়াৰ তোমাৰ গোটেইকেইটাত মানে চিংগল বন্ড, তো এইটো sp3 হ'ব নহয় জানো, আৰু ইয়াত তোমাৰ এটা ডাবল বন্ড আহি গ'ল, তো sp2, so sp3 to sp2, the answer is A। okay, समझ में आयो? okay, which molecule contains sp3 hybridization with lone pair? sp3 hybridization আছে আৰু তাৰ লগত lone pair আছে, কোনটো মলিকুলে sp3 hybridization আছে আৰু তাৰ লগত এটা lone pair আছে? so the answer is B, that is NH3। the angle between two sp hybrid orbital is 180 degree। which hybridization gives tetrahedral arrangement? tetrahedral arrangement কি দিয়ে, sp দিয়ে নে sp2 দিয়ে নে sp3 দিয়ে নে dsp2 দিয়ে? what do you think? the answer is sp3। now next topic, valence bond theory।
strength of covalent bond mainly depends on কি হ'ব atomic mass, extent of overlap, number of neutrons, ionic character. The answer is B, that is extent of overlap. Next question. Sigma bond is formed by sidewise overlap, head-on overlap, overlap of p orbitals only, transfer of electrons. The answer is 35 or B, that is head-on overlap. Okay. Pi bond is formed by head-on overlap, sidewise overlap, SS overlap, ionic interaction. The answer is that is sidewise overlap. That is option B. Okay. 37. Now, which bond is stronger? Pi bond, sigma bond, both equal, hydrogen bond. The answer is B, that is sigma bond. Double bond consists of one sigma bond only, two sigma bonds, one sigma and one pi. The answer is C, that is one sigma and one pi. Triple bond contains triple bondot কি থাকে? Single bondot কি থাকে? অকল sigma. Double bondot কি থাকে? এটা sigma, এটা pi. আর triple bondot কি থাকে? এটা sigma, দুটা pi. মানে one sigma and two pi. The answer is C. Okay, 39. Now 40, rotation around double bond is restricted because of sigma bond pi bond ionic character tomar hydrogen bonding. What do you think? The answer is B, that is pi bond. Which molecule contains only sigma bond? C2H4 C2H2 তারপর CH4 CO2. Only sigma bonds. The answer is in homework, that is you have to give the answer in comment. Okay. Next, molecular orbital theory, that is MOT. Okay. Molecular orbitals are formed by hybridization, linear combination of atomic orbitals, transfer of electron, nuclear fission. The answer is B, that is linear combination of atomic orbitals. Bonding molecular orbital has higher energy than atomic orbital, lower energy than atomic orbital, same energy, zero energy. The answer is D, that is lower energy than atomic orbital. So now antibonding molecular orbital. Okay, antibonding molecular orbital has মানে এটো ABO আৰু BO মানে bonding orbital আৰু ABO মানে antibonding orbital. Okay, কি হ'ব lower energy, same energy, high energy, no energy? The answer is C, that is higher energy. Bond order is given by NB plus Na, NB minus Na, NB minus Na by 2, NB plus Na by 2. What do you think? The answer is C, that is non-bonding orbitals minus E. Number of bonding orbitals minus number of antibonding orbitals divided by 2. No, okay. Next question. Higher bond orbital indicates lower stability, greater stability, greater ionic character, lower bond state. The answer is B, that is greater stability. Now bond order of N2 or bond order of O2. Please calculate and comment. বাৰু মই এনসাৰটো কৈ দিছো বাৰু যাতে তোমাৰ এনসাৰটো মানে ভুল নলওক ক্যালকুলেট কৰি চাবা দেই কিন্তু 47 ৰ C ওলাব আৰু 48 ৰ তোমাৰ বন্ডৰ হ'ব O2 কিমান ওলাব G ওলাব okay but calculate yourself. Okay, next now paramagnetic nature of O2 is due to lone pairs, unpaired electrons in antibonding orbitals, sigma bonds, hybridization. The answer is B, that is unpaired electrons in antibonding orbitals. Which species is diamagnetic? O2 NO N2 O2 minus. What do you think? The answer is C, that is N2. Karan hoise yaar tumar all electrons are paired in nitrogen molecule. Okay, N2. Species having bond order 0 is stable, unstable, paramagnetic only, diamagnetic only. The answer is B, that is unstable. Now hydrogen bonding. Okay, next topic is our hydrogen bonding. So hydrogen bonding is strongest when hydrogen is attached to large electropositive atom, high electronegative atom, noble gas, metal atom. I don't think so my answer দিব লাগিব তবে কৈ দিছো the answer is B, that is highly electronegative atom. Okay, তাৰপিছত which compound shows strongest hydrogen bonding? HCl HF Br HI? The answer is B, that is HF. জানে কাৰণটো মই ক'ব নালাগে তুমি ইয়াৰ কোৱেশ্চন 52 নম্বৰ কোৱেশ্চনতে গম পাই গলা কাৰণটো abnormally high boiling point of water is due to ionic bonding, hydrogen bonding, metallic bonding, coordinate bonding? ইয়াতো ক'ব লাগিব জানো B, that is hydrogen bonding. Okay, ice is less dense than water because covalent bonds weaken, open cage like structure is formed, atomic mass decrease, ionic interaction increases. What do you think?
The answer is B, that is open cage-like structure is formed. Intermolecular hydrogen bonding generally decreases volatility, ne solubility in water, ne bond angle, ne covalent character. What do you think? The answer is B, that is solubility in water. Okay. Next question now. Intermolecular hydrogen bonding increases boiling point ne metallic character ne ionic character ne bond order. What do you think? The answer is A, that is boiling point. Now the last topic maybe dipole moment ne aru eta topic ase. Okay. Eto second last হয় তাৰপিছত dipole moment is the product of charge and mass, charge and distance, নে mass and velocity, নে radius and charge. এইটো তোমালোকে ক্লাস 12 ফিজিক্সতো পঢ়িছা নহয় জানো? So the answer is কি হ'ব? Charge and distance. Which molecule has zero dipole moment? Zero dipole moment কাৰ হ'ব? NH3 নে NH3 নে H2O নে CO2 নে SO2? What do you think? The answer is carbon dioxide. CO2 structure এইটো নহয় জানো? তো এফালে ইলেক্ট্রোনেগেটিভ অক্সিজেন টানিব তাৰপিছত এফালে টানিব তো এই দুটা ইচ আউট মানে কেনসেল আউট ইচ আদাৰ কৰি দিব তো তাৰ কাৰণে তোমাৰ CO2 টো কি হ'ব জিৰো ডাইপল মোমেন্ট ওকে so CO2 has zero dipole moment because carbon is less electronegative, molecular is linear and symmetrical, oxygen has lone pair and carbon forms double bond. What do you think? The answer is molecular is linear and symmetrical. So which molecule has highest dipole moment? CO2 নে BF3 নে NH3 নে তুমি ইয়াৰ ডায়াগ্ৰাম আঁকিবা and verify কৰিবা ওকে মই এনসাৰটো কৈ দিছো NH3 verify with diagram okay diagram আঁকি পিনি চাবা next one mixed concept which molecule contain both sigma and pi bond কোনটো আছে CH4 অকল sigma bond NH3 sigma bond C2H4 I think the answer is C2H4 কাৰণ এইটো ইথিন হয় তাতে তো ইয়াত এটা sigma আৰু এটা pi আছে নহয় জানো হয় বুলি কৈ দিবা দেই বাৰু ৰেকৰ্ডেড হয় সেইকাৰণে ক'ব নোৱাৰা জানো so which molecule is expected to have maximum bonding angle H2O নে NH3 নে CH4 নে CO2 maximum bonding angle মানে 180 ডিগ্ৰী হ'ব পাৰিব তো কাৰ আছে CO2 obviously the answer is D okay next now which species has maximum bond order calculate करो इसका bond order okay মই answer টো কৰিছো that is P that is nitrogen which molecule has pyramidal बोले की जे আহিছে pyramidal shape and sp3 hybridization molecule ड्रॉ करके उसके बाद hybridization निकाल के इसका आंसर मेरे को होमवर्क देता हूँ कमेंट में बताना ठीक है and here we have completed our 11th inorganic chemistry ঠিক আছে তো yes তোমালোকে প্লিজ কমেন্টত হোমৱৰ্কটো সাবমিট কৰা and ইমানে কমি সামৰিছো থ্যাংক ইউ নমস্কাৰ